ino ya saba seseni gasti yotoko chora biremende onse ko koragere yenge ncho kugicha beseto ko mubuko na ndo kuna bwa banene monto ya magata banga de I don't mind is the devil's workshop kera kuba mano tari ko korakende na uranyere wachire koiba wachire goita wakwanire ingana rinde ndiagachi lionde wasali ogwamati baminto bali amurwarira baminto bali mokwerere yeso ababwate abakonye abawasemerwe tani embera na makweli no botamero bwaito no musaraba mwarure mogondo abandi mwarure kanisa yasa witaba kwe kusabatole umonene mongino no matobogi mabwaye mwana uri mumura umuise ko mugakoli no mateo natuye kwirana ritukase tukasenge inchiro yorogendo urotoramu na rororu tutarakoro ruense yega ko swaso mu cyuri mu yago sasembera tokanya tababege no aseke watoire na ande twanchera na togokere abakwerero balemie abarore to bagweni secretariat yoso motori ito amina itukase rituko tatu itungu na botarare namateme chando yao tokaga ngo kwebire kwamene nyagitari amatuka mangi kibase cyao no kigotonyera lakini lero tigango tebinga Mungu yuko ne Chinguru chelingana akibwato bobuyi nago mochaka no lyali ngolingana ingane ligali alinga muna Nyasaye nelingane liga Nyasaye bieko monyene uyore Yesu Kristo mwana Nyasaye unabobo tamero weito yersirire nchira mate ntokerigere nchira rogoro atokerigere asomo saraba lero ango kwanira kubwa mano oyo Chinguru chelingana akanyoro mu cyoyomo umwana umwise ko kure nyuma aligere kurumaega mungino yo munguru amanyi ngase myake mengi umugwenirie krakuna umokobwe yanga yaye kekonengeli nando akonyoro mutanga ni wesi nago yo watebanga na inche umwana one okure anina barandi yango kweru bale anaba Kristo ngukweru bale anabarandi Kristo nkurwale rubale kero monto moyo no ro yoyo mutanga ni wesi nago ya segetabu kiaruka kisana isato ebunga 50 mangana naro rabana banyasaye ubunga 49 yelio kago kwana umontaga takurwase nyomba yolia umotanga ni wesi nagogi wana barandia mechando mugwetera walisia abakristo mutanga ni wesi nagogi manyanga kobakero gokende yonsi aseka rute minute ngatogo kwerwa tokonyora makweli tokonyora marwaire bana baomba gusalika Chinguru chelingana na kira koremere masenka yawo mutangani wese nagogi report ye karwaro reka motebia enyaruka yawo yakure torosia umworo kinainde nyaruka yawo yakure toro si umworo kia yoso tarikoro sasa makweli tarikoro sasa marwaire abana bato sinyire nabo batebanga tiganti ko bakorari tingisa nikene akya abantu bakondora tigango tebye report yewo chabu mutanga ni bwe karo ruka isana isato ebunga 49 ngirore helio kago kwana montaga takurwase nyomba yoli mutanga ni wesi nagogi akamotebya enyaruka yawo yakure toro si umworo kenainde yeso tana kora yeso tana korosa mwegene digere lya igoro ebikona bikoleka tigango tore yakoleka neta asumutanga ni obwesi nagogi bungo 50 yeso agachi koigwaya eliaka muligere lya toiroka egena lyoka ere nawe niwe umuntu okure ngakyako weniwa agachi goika nyomba tanja montonde asoe amonere otatiga Petero na Yohana na Yakobo na ise na gina wo mwana ulya okure umutanga ni wesi nagogi Yesu akateba ngatata kamontasoe n'abantu bonsi niko barenge kumurera mucyoni gorenge birero
abantu bakuyelia maliga Yesu agachora abantu balinge kogenda ime Petero Yohana Yakobo Isa na ngina elio abantu balinge kwengerelia bakwengerelia abantu bakolera omwana olia kurende Yesu aka bora timolera ekyagara takweti kurende nigo araire eibungo 53 bakamusekerera bantu mbara babwate echeche kanisa bantu mbara babwate echeche asamarandia bantu mbara babwate echeche asabateria bantu mbara babwate echeche asabarandia gerije sabate bya pole bakamusekerera bamanyetenga okule onyeso bagosekerera bantu bakorokumo dikoni mo dikonesi bakorokumo pastor amalieta andana are tokoro koyogo sekereria marieta yecheche mwana oli secondary primary kereko regana gotera wiya kwaro ku pastor kwaro ku dikonesi marieta ndare tokoro kare so sarcastic bakamusekerera bamanyetenga okule eraga sokia bonsia bukyesiko akamubwata okoboko kwayaga teba omwana imoka omoikoye okairana agatenena eriokegima Yesu akabachika bamoe endagera aliye igetondo abayibuli baye bagakumya mono kolende akabachika tibatebya monto aya koleka abana banyasaye asiri tukulya rero mangana nara mangi tukunyara ko batuwetera bantu ngwe kabale batasekerera andagete ko bwa mono batebiga, and they put them all out, and they took her by the hand and called, saying, Maid, arise. Bana banyasaye ruko isana stebungo bya 54 akamubwata okoboko kiraba farisaya barandi benga kiyeju haseka muntu nabwata bonga gukwara no muntu kwete nando kule Yesu akabasokisiko agatiga abantu bake batatu barenga begenwa naenda akanyara kubaga gutiga isa na ngina akabwata omwana oli akamotebya aye omoiseke tenena akabatebi mwenda gerali omotangani obwesinda gog. Chilas had a daughter who was very sick. Iga ruwale tekegima mwano yoiga ero manyene agasorra Yesu ache agweni omwana oye Yesu onchera alinge abana banyasaye omwana oyoiga eripoti ega chango okura abantu bagataba nga takorosi omworokia omato omwana obeire getondo. Jesus told Chilas to believe again. All things are possible to he who believes. When we see again, to kiranyara ko bagiye ko bwenera abana banyasaye. Kereye saswa mu achaira sinyomba. When Jesus Christ and the Chiras got home, and the people were wailing, Jesus comforted them, saying that the child was not dead but sleeping. Akabaremya akabatinya mariga akabatebinga oyotara kwa moyale. The people stopped wailing and laughed at Jesus Christ's words of faith. Wanabanyasai akanyara kwa bako masekerera bagasekerera Yesu ko bwamana sama ngana kwanete yo kwigenda koboki omwana olia. Jesus turned all of them out of the house except Peter, James and John, Chiras and the mother. Akabate imono na harolide achechere gaiga soka isiko. Ekeraba sokisiko bana banyasaye. He did this. He turned them out to maintain his faith in God. Singe njalo chechera roro agakora yaigerinda tigale gotwaro kwigena sinyasa and called the little girl to life. Karangeriyo mwana yoiga akaba moyo. As believers in Christ Jesus, bana banyasaye muna begeni ase Kristo. Muna ambassadors b'uburuti bwakale na kale. Try as much as possible to maintain your faith by moving only with those who have the same faith as you have it. So bokimugotora mana barobo tema gotwaro kwigena nabantu bale bwato kwigena monaye tigaba nyacheche tigaba tomani tibakubwa mana abantu bale bwate cheche asugusaba tigaba abantu bale bwate cheche ase okorandia. Your faith will move things to work.
ebe na makweli ebe na marwaire takobwati pastor ngotebire antabange bagoteba kana gutebera kibuku kana gutebera kikanisa njo mwana onekera arwarete no morandinde inkamuira asomoragori ngabaira asabariori akabwena kana kuomerera kikanisa bana banyasaye tegerera gaiga ekero mwana ochaira asanyara ko bagagukwa bantu bagachaka basakera Yesu aso kwigena otebango mwana inkobokale tema mono ko bana abantu babwato kwigena aso musaraba wetera asenjere ngabune yega bana banyasaye nobe omubui neba nechinga ky'abantu bande bakurwa maki neba nechinga kikobwa monekera abantu bande bakoni abana babo asinge ncho y'abantu abanda uyo no mwalimu bono munyagitali tutage tobonda tenena boronge ko bwama no manyanga enyomo nige bwategendo tokoroka obwamate no musaraba abana bamba nyomu asataka nyasaye ngo konyara abana abasomorali asegete abasaye baminto toligere giseme ase nyomo toligere ni base nyomo digere ko bwama no obo Kristo bw'omuntu as much as possible tara nabantu ko bwama no babwate Chinguru cyo musaraba wogo tara no moibi wogo tara no mutomani nkobore ko bwama no mutomani abantu abarora ko bwama no mutangani we sinagogi umwana onyara kabagago ikera asa kure bagasekera Yesu akabasokisiko okonyora abantu ko bwama no batete ko sariyo bugi mabwao bana banyasaye barusi asobogi mabwao banje obasabere ngo monene taba omurembe goika baonchoreirie mbacha gusira lakini togenda mona barabwo omwedi asokurandi kuri tukoliala abana banyasaye. Get rid of all the people in your life who are bent on creating doubt in you. Abantu baragero siryo kwegena barusi ko bwamona sorogendo ruwa ro kwegena unatogendera kogenda igoro esafari nero yogokwa esafari nero yabanywamarwa esafari nero yabatomani esafari nero yabaiti lakini egentekenene tenena aso kwegena kwa abana banyasaye umweli oye so that you can make progress banjo monene aso kina weto kemoika kemobere kebirengera lyo amo nase obwamati Rusia abantu bari baragere banganya ko bakogera togendereria okuyena kwabo baranya ko togenderera nonyena manganaho amugondo nonyena manganaho yegisemi bantu mbarabaho tebinga bano bantu abange basomire ingikia bakonyera sense yiga oyo somete no yota someti go babuye kaine ai no nyomu konga naiga egento kerongelinga ntu anyometu abana bakungu be kanisa omwali obago tebinga no tigere isane mutigere 11 atoibura tabana baya tobura tabana masasi igo no tige sukuru nkoligelyo mokungu haye egento keronga ligereria kobwa manaso musaraba to ligererio mongina bwe kanisa to ligererio mogaka bwe kanisa ligereria Yesu aso musaraba Yesu kerako gendo chairas akanyora bakungu ne basacha ba mulibire ekerako tebanga yogata kweti ngo bwenare bagachaka ko masekerera akabasokisiko agatika bari babwato kwegena omwelire omwana yoga akaimuka agachaka gutara karagira bana banyasana ngo basabira amaya ase safari yo kogenda igoro usitegemea kanisa lako totegemea umurandio totegemea motelio totegemea mwalimu totegemea munyagitari digere ko bwamono ase tokoroka Chinguru cyeringana nyasaba seseni aseretari ya Yesu yoro motorio ito amina omonene tatu itorego tuatebereire abantu bagukwa tuateberere kikanisa asoro genda rwoko gendanka bantu bato segerkerera abantu bato cholia tuabachoini asinge nchoyo kokore bibe nango sabero monginoria nango sabero mogakoria nango sabera ko bwamono mwana oria omone no tokonye ko bwamono tuligererie asiganga yaitera aso musaraba erinde totorie gesako totorie abangina baitu abagaka baitu totorie abana baitu erinde omone nabachoko babantu benge nchaso kwarigani abanga asuburuti bwakare nakare abakwerere barigererie musaraba abarware tomone nabagweni waserie taliao atuasabironsi akorekane obuyabwa oboto bwateri tukaseri tuko secretary ya Yesu yoro motorio ito amina ingo gwetani pastor lame Onkware ko bwamono asiri tokoria rero okorendere Chinguru cyeringana namba ya ne seminary iyo ni gotagete gusaba gotagete ko bwamono ko buri swalirinde 0710 711 471 digereria somo saraba na Yesu abamo nainwe omorembe nabatigeire. God bless you.